Kitab ibá hádis ibá uttore dhoóñr óiye dé né? Biyakkilla moloi ókkol. Cáñça fun cáñça, oskán. Fu! Endilla gorí thiañ hamaito hoiyé tuáñrare. Jahannamot de asé, oin de asé, kinódde tuáñra. Thiañ loi 5000 thiañ, 10,000 thiañ lla buli de asé, iman besódde, din besódde, córiyot besódde, misí ókkol ódiyar. Mani. Dóikka diyaré mane asé maiyafuwa ibá hálal gorí de. Toi híndilla ódde beggínor uore hono mane asé beggín hóraf de no, ere kessú hoiyaré hotá hoóidde, kessú hon hoiyaré hotá yián hoóidde. Toi hé hísabe mane asé toi kessú hoilé ze kessú ókkole mane asé ibá dóikka mane diyaré hálal gorí diyé, maiya beçi híbare, ítalla buli. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanttún añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sar. Te mosalar kúlasa óiye de, goríkka Moggor, Moggor hoilé hoó, goríkka hoilé hoó. Añárar decór mazé tin talak ói gilé goi, boure tin talak donor baade bas kiya, yani, thiañ hamaibálla buli bazu mizzi ókkole, añárar decór mizzi ókkole, asóle moulovi sáb no hoóidde añí, saiyó abar. Mizzi ókkole fet falibálla goríkka jaiz buli hoiyóre, íbare hílla biya di, tar baade asé saijja bou íbare de asé ki goré, zibá sári felaiyóre zamai, íbare abar biya gorai di. Hílla biya diyóre. Thiañ hamaibálla mizzi ókkole endilla ham goré. Íbare añárar goríkka hoó, Moggor hoó. Báiye hoódde ki endilla Moggor goríkka jaiz né córiyotor mazé? Añí onorar muúntun añár báiye sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, e mosala yíanor mazé, awalan añár báiye hoódde ki, Kuran Córifor mazé hoiyé hoiyóre ziyán Kuran Córifor ayat telawot goijjé, Kuran Córifor ayat íba endilla no. Toi añí acá gorí onora sual goitté, bái, yáto onora Kuran Córifor ayat zodi no zano de óile, ene añára Ruáingga hotár mazé hoiyó na. Maiyafuain tin talak ói gilé goi. Toi í maiyafuain gunore hílla biya de, goríkka de, en hoiyé hoilé yían ma hono sual nai. Abar hono Kuran Córifot asé buli hoiyóre zendilla, Kuran Córifot asé buli hoiyóre ziyán telawot goillé ya, e Kuran Córif íba endilla no. Te tálla buli hoiyóre añárar báiyain onora beci kéyal goríba, hás gorí Kuran ar hádis foribar somot golot no foriba. Oinno ebarot tebarot hono osubida nai. Kéyal goijjó né ze? Ainda Kuran Córif asé buli hoiyé Kuran Córif íba telawot no goríba. No zainle, eri zainle hoi fariba, hono osubida nai. Kuran Córif ayat íba 230 nombor ayat Suratul Baqarar. Allah subhanahu wa ta'ala formar, فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Ayat íba endilla. One ki hodin foijjó, yían one ki foijjó, yían one behétor zaniba, kintu añára de endilla no funi, ayat endilla de nai. Te hétolla buli ore, Kuran Córif ayat foribar somot zainle hoiba, no zainle no hoiba, meherbani gorí Allar waste dorhas yían. Kuran Córifor mazé Allah subhanahu wa ta'ala formar, فإن طلقها, at-tallaqaha mane at-talaqu thalatha. Zeéñtte tin talak ói zaibo goi, maiyafua, فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. E maiyafua íba ar uggwá zamai nekahe córi gorón sára zouja walla hálal no óibo. Yían córi faisala. Ére Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi goillé, nekahe córi hon mani Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi goillé. Nekahe córi hare hoó? Nekahe córi zodi añára buzí de óile, e surotor mazé otometik hílla biya, goríkka, Moggor haram, jaiz nai córiyotor mazé. Nekahe córi Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi hoiyé de hotá yían. Neka, akde nekalla buli ziín cúrut asé, ín bekkún mutawafir ówa foribó. Masalan, tayin zaujain, ijab kobul, woliyul amar cahidain, tar bade tahdidul mahar, mohor íba zedin min milaf ó, edin diya foribó de. Mohorana dajje gora foribó. Dóri baade zedin min milaf óibo, edin wajib óibo de. Kintu ettefak to gora foribó. Toi córi akde neka ónor baade miya bibi zendilla endilla mil milaf ówa foribó, zindigi gora foribó, zamaittún ibare gór diya foribó, hána fina diya foribó, horos diya foribó. Ítara hono din kutta kuri diyore hoijja baade, ere zodi sári feledde óile, iddot guzari baade zouja ólla halal óibo de. Iya to añára gorí de ki, hilla biya, uitar dorbar giya bou sári baade, moli ókkolor góror muúntun ziín keras duwa, ker mari felai di zaite zaite. Ude moli ókkolor foddor gorí zaiyóre bou sári baade. Iba añí kengori abar jaiz goijjum de, iba abar kengori añí biya goijjum de. E zindat fori zagói ti. Guccát tai di felai na talak. Hoijja baade iyóre kutta kuri di, iya abar ken goittam, iya abar ken goittam, ikka zagói. Toi tuáñra talak di no zano, kiyólla talak diba? Olama ókkolor dorbarot zai, kadir dorbarot zai, zorurot foille talak dibo. Allah subhanahu wa taala Kuran Corifor maze formar, "فإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها." Duwa do murubbi thík goriba, uggwá morotfuar torfottún, uggwá zorifuar torfottún. Cora coriyot buzí den dilla, ítara dorhar foille talak dibo, dorhar foille milai dibo. Toi tuñí ene kutta kuri diyore de asé ene. Coriyotor maze en tuhuror maze talak don, ze tuhuror maze miya bibi mil milaf óiye. Iyanore talak bedi'i buli hoó. Talak bedi'i bas ahale elom hoó de ki talak no udda foribo. Masala khilafiya. Hás gorí talakor mutallak beca beci ahale elomor mabainot ikhtilaf. Talak bedi'i, tui en tuhur, yani duibar macik óiye de maiyafuain, ekbar macik ói baade gom ói giyé goi, ar ekbar macik óibar age age thaim iyanore tuhur buli hoó. E tuhuror maze zodi tui mil milaf fa giyé de óile, miya bibi loiyóre, zodi tui talak diyé de óile, talak bedi'i buli hoó, talak no foribo. Aksariyot ahale elom hoó de. Etolla buliyóre murubbi ókkol, onora zeto talak di no zano, talak iba kadir dorbarot otoba ulama ókkolor dorbaror maze zaiyóre bisarok dhaki diya fule dibo. Kéyal goijjó né ze? Wa amma ar masala óilde, báiye zainto sár de ki goríkka. Goríkka, goríkka iba coriyotor maze jaiz nai. Hotá uán hoibálla saidde, nekahe córi óiyore ítara zindigi gorí 1 bosór, 2 bosór, 5 mac, 6 mac, ítara honodin sári felaile iddot guzari bade zouja ólla halal óibo de. Iyade hilla biya gorde mani, masalan, sári felai bade 80 bosór zaibo, 90 bosór zaibo, buijja bura uggwá loiyóre dada dada biya gorai de. Biya gorai di bade ratiya, ítattu bour ki hajot asé ni uggwá hotá ya? Toi íte 5000 tiya loi, 10,000 tiya loi, ítattu loi dibo, ítattu biya goitte mone hoó de, saijje, saijje, bou saijje di di eri. Tar bade ibare tiya diyóre íte bura manúic iba hoó de tiya failen to hottó hoçé. Tiya loi, iba fúañti tákile tákile, no tákile nai, ítar ettefak goré de hoçé no milibólla, mil milaf no goríbolla ettefak goré hoó de aró. Toi nekahe córir maze mil milaf córot. Toi biyin óite óite ó bura manúic iba sári fele, íte dóijje dóri biya goré. Accá, hoçé iddotor masala asé, tar bade beca beci masail ókkol nai ne montu na. Toi biyin óite óite íte biya gorí, íte ítar bou ói zagói. Héilla biya bóle. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Islami córiyotor maze héilla biya nai. Moggor nai. Goríkka nai, halas. Ó tuáñr tin dolil asé né ze? Naam. Duwá hádis córif. Hádis córif dunuwá sahih. عن عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبرك بالتيس المستعار والمحلل؟ فلعن الله المحلل والمحلل له. Hádis córif ibá Sahih Jame, Nasiruddin Albani hádisor muhaddis, 2596 nombor hádis. Hádisor ibá tahsin goijjé Nasiruddin Albani. Ar uggwá hádis. عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله المحلل والمحلل له. Hádis córif ibá Imam Tirmizi rahmatullah alaihi ikhraj goijjé, 1120 nombor. Imam Nasai rahmatullah alaihi yó hádis ibáre ikhraj goijjé, 3716 nombor. Endilla Musnad Imam Ahmod or mazé yó hádis ibá asé, 4284 nombor hádis. Hádis ibá, yáni, sahih. Yían honó cók nai, cúba nai, cúba nai. Ei dunó hádis córifor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam, yáni zibáre hálal gorí der, moggor ar zauji awwal, dunó zonor uore Allar laánot ók, en hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallam dua gorédde. Allar laánot ók dunó zonor uore, muhallil ar muhallal lahu. Etolla bóliyore foila hádisor mazé aró beci sokto gorí hoiyé. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki tuáñrare fañça, kinna fañça, fañça sal kine dibo fañçilla, hoódde fañça sal hár hoó, tuáñrare hoiyúm né, taisul musta'ar hár hoó hoiyúm né. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, fañça sal hoódde uba uwa, zibá moggor, íte ar uitare hálal gorí dedde no né. Taisul musta'ar mani muhallil. Zibáye muhallal lahure keéngorí der? Hálal gorí der. Íbar hoódde taisul musta'ar, fañça sal hoói, fañça sal hoói tocbih diye Rosul sallallahu alaihi wasallam. Al iyadu billah. E nusus inor uore istidlal goríyore moggor gorékka córiyotor mazé jaiz nai, haram. Hálalor honó surot nai ebbe. Ze moulovi sáb ókkolore híla gorer, tiañ foicá háibar bolla, unol diki mizzi, faille ítarare faille saza dibo tuáñra. Bormala zagar mazé kurtara to kuaiyore, tar baade asé ítarare corom diba, ítarare dase beizzot goriba. Ze tará moggor hálal hoó, moggor jaiz buli hoiyore tiañ háma. Hoçé kuitta kuitta hoó de Fatawa Camir mazé hoiyé de ze, oçé hoiyé de ze, oçé hoiyé de, te hádis un loi zaiba hoçé tuáñra. Fatawa Alamgirot hoiyé, Fatawa Camit hoiyé, hoó de tuáñra zin dolil kaim goróra, hádis un loi zaiba hoçé. Inor juab ki tuáñrattún? Fekar kitab íba hádisor uore dhoóñr óiye de né? Biyakkilla moulovi ókkol. Cáñça fui cáñça, oskán, pu! Endilla gorí tiañ hamaito hoiyé tuáñrare. Jahannamot dase, oin dase kinódde tuáñra. Tiañ loi 5000 tiañ, 10,000 tiañ loi buli dase iman besódde, din besódde, córiyot besódde, mizzi ókkol ódiyar. Malic, ekkán gorí óre awaz bolon, dhoóñr gorí hotá hoiyé de kiyólla, ibrotolla buli óre. Endilla bura hamottú ruki zaibálla buli óre hoó foijjé de. Al hubbu lillah wal bughdu fillah. Onora maf gorí diyo añáre. Awaz dhoóñr gorí hoiyé de yían uore. Acá gorí eddur foijjonto onora sualor juab. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.